Ko te rā tuawhā tēnei o te hui a Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti mō te mana o te wai, ā, i mua i a rātou tētahi mātanga ohaoha i te rā nei, e kī ana ka hapa te kāwanatanga ki te kore rātou e aro nui ki te āhua o ngā mākete mō te hoko rawa pēnei i ngā whare pūngao o tēnei whenua nei. Nā, kei Te Whanganui-ā-Tara tā mātou kairangahau i tēnei take, a Peata Melbourne. Peata. Nā taua mātanga take pūtea tētahi pūrongo i tuhi mā nā Kākāriki e pā ana ki te hokotanga o nā rawa hinonga. Na nō te rangi nei i puta ai wāna kōrero, engari i tēnei wā, mō tētahi iwi Māori. I raro i nā mamaetanga o rātou kua wehe i nā rangi tata nei i pupū ake te pōuri me te riri i roto i nā take o te wā. Nā te iwi o Ngāti Ruapani ngā kōrero ā-iwi whakamutunga ki te Rōpū Whakamana. Nā tō rātou rōia te tono kia tū tētahi mātanga take pūtea ki te whakapuaki i ōna whakaaro. The important thing is how, who has the right to manage that water, how is that water managed and used, and that, that is the important thing. Ka nui te warawara i roto i tēnei take mō nā taha e rua, inā ko te wai te rawa whakamahi moni mō te Karauna, me te mauri o te tangata ki ngā iwi. The asset sale worsens the government's deficit. After that, that's where I differ with Treasury because after that, the Treasury assume that they get a one-off gain on sale of the assets. I ngā rā e whā kua taha atu, kua rongo te Taraipiunara ina whakaaro o tēnā iwi, o tēnā iwi. He whakamārama i te hononga o te wai ki te Māori. Ko te mea uaua, kāre i taea e te katoa te whakapuaki whakaaro. What we had to do is to really ask that we put forward examples that will benefit the whole argument and not any one individual grouping. So that's what we've done and the Tribunal has understood why we've had to do it. So there's been a lot of understanding from this Tribunal. Nā Te Rōpū Whakamana nā kōrero e wherawhera, ka mutu, ka paiheretia ki roto i tā rātou pūrongo. I think the Prime Minister would find it hard to match the quality of what's sitting there and in the end these things come down to the core recommendations and whether they are, are, are ones which are well referenced, considered and are persuasive. I mean in the end that's, that's the strength of the tribunal is its ability to persuade. Hei te ahiahi nei ka whakarāpopotongia nā kōrero katoa e ngā māngai ture, hei āpōpō tū mai ai te Karauna. He nui nā māharahara inā ka hoko atu i nā rawa kāwanatanga mō rātou e hiahia ana ki te hoko rawa pēnei i nā kaiwhakanao. Koinā te pūtake o nā whakapae a te mātanga take pūtea i te rangi nei. Nō reira, he maha nā take hai tirotiro, hei whakaaro hoki mā te Karauna āpōpō. Scotty. Tika tonu tēnā, Peata. Kia ora rawa atu koe mō ēnā whakamārama, Peata Melbourne i Te Whanganui-ā-Tara, e te iwi. Hoi anō rā, hei tā te kaiārahi i te rōpū Mana a Hone Harawira, ki te huri tuarā te kāwanatanga ki ngā whakatau a te Rōpū Whakamana i te Tiriti e pā ana ki te mana o te iwi Māori ki te wai, me whakarere te Rōpū Torangapū Māori i te kāwanatanga. Kei konei a Hone Harawira inaia tonu nei, tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. E kī ana koe me whakarere te Rōpū Tōrangapū Māori i a Nāhinara, he aha ai? Kei te tēpū rātou, kei te tēpū rātou, hei tā Pitama. I te mea i roto i tēnei pakanga mō te wai Māori, e rua ngā hoariri. I tēnei whare, ko te Kaunihera Māori me tōna iwi Māori, kei reira anō hoki a Mana. I tēnei whare, te whare o te hoariri, kei reira te kāwanatanga. Me wai? E mea ana te Pāti Māori, oh, kei konei mātou, kei konā mātou, he waewae ki konei, he waewae ki konei, kia tūpato e te Pāti Māori, taro ake te wā, pakaru ana te kōtore. He aha te whakapono o tō ngākau? E tino whakapono ana koe, tō ngākau, ka wehe rātou i a Nāhinara, i runga i tēnei take? Taku karanga atu ki a rātou, kia hoki mai ki tō iwi, tō iwi kei roto i te whare Māori. Ko tō mātou hoariri, Ko te kāwanatanga. Kaua e noho ki te taha o te kāwanatanga hei whakamahana i a rātou. Hoki mai, ā, kia tū kotahi mātou i raro i te maru o Mana Māori. Mā mātou tērā he whawhai. Kua kōrero koe mō te kāwanatanga, ka pā pēhea tēnei take ki a John Key me tōna kāwanatanga? Ko tōna hihia kia mutu tēnei raru. Kia taea e ia te hoko atu i te wai me wā tātou rawa katoa. Engari mōhio ana au ki te kaha o te kaunihera te whai i tēnei kaupapa. Mēnā ka wini rātou i roto i te taraipiunara, ka haere rātou ki te Kōti Teitei, mā te mana o te Kōti Teitei ka mutu te haere. o te, o te kāwanatanga te hoko atu i wā tātou wai. He mea nui tērā, ki a mātou te iwi Māori. He pai tēnei mōu nera, nā te mea kua whai atamira koe e kōkiri atu ai koe i tō rōpū, i a koe anō hoki me āu take. I mua noa atu o te kerēme i haere ahau te inoi atu ki te Kaunihera mā rātou hei kawe i tēnei kaupapa. I reira ahau i Waitangi i tērā tau hei tautoko i tō rātou waka puta kōrero, kei reira a Mana, te iwi o Mana, i te hīkoi kia kawe hoko i ngā rawa, ā, i reira ahau i te rā tuatahi o te kerēme, me taku kōrero atu ki a Mānu, kei, kei konei ahau hei tautoko i te kaupapa mā mātou o te ao Māori hei whakahaere i ngā mea o tō tātou ao. Nō reira, ka aha a Mana? He aha te mahi a Mana hei tautoko ake i tēnei take mō te wai? Koia, koia, ā, kua oti kē au i, i taku kōrero mō taku mahi me tērā o Mana. Me te mea anō hoki, i taku taenga atu ki reira, ā, kei reira te tini o te rōpū Mana i roto i ngā, ngā iwi, i roto i ngā kaikerēme e tautoko kaha ana i te kaupapa, i te mea ko te mea nui, ehara i te mea ko Mana, Engari ko te kaupapa kia tū ai tō tātou rangatiratanga roto Aotearoa whānui. Kua puta kē te kōrero a John Key, ehara i te mea me mātua aro nui te kāwanatanga ki ngā whakatau a te Rōpū Whakamana i te Tiriti, hei tāna anō hoki ahakoa pēhea ka hokona tonutia atu ngā rawa o tēnei whenua. Ki a koe ka eke ki tērā, koira te āhua ka puta a tōna wā? Ināianei kua rongo koe i ngā kōrero o te ao Pākehā e mea ana Gareth Morgan, kore taea te tangata te hoko i tōna waka Mena horekau he peppers hei hoko atu. Ne? E tika ana kia mōhio ai a John Key horekau he taitara ki te wai i tēnei wā. Kore taea e ia te hoko i tō tātou wai. Kia ora rawa atu koe Hone, ka rawe ngā kōrero i tēnei rā, tēnā rā koe.